katumetan mundu nian sei lakon. Ita bele haree hetan liafuan ne'e iha livru Apokalipse kapítulu 21, versíkulu 4. Ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Rita, iha programa Haburas Vida Espirituál ba edisaun 365, iha kanál GMN TV no iha Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Maluk sarani doben sira no ouvintes. Iha domingu kmanek ida-ne'e, sei tatoli ba ita-boot sira hotu. Lutu metan mundu ne'e nian sei lakon. Konvite Jesus Kristu nian mai ita klaru. Atu lutu metan ida-ne'e lakon, ita tenke hadomi malu. Jesus Kristu dehan, imi sei hadomi malu, nu'udar ha'u hadomi imi. Maluk doben sira hotu. Ita hakat ba iha domingu lima tempu Páskua nian. Pelumenus leitura sira ohin lori ita ba reflete hamutuk liafuan tolu ka fraze tolu. Sofrimentu, morte i amor. Sofrimentu ka terus, morte ka mate, amor ka domin. Belun doben sira hotu. Terus uluk lai atu bele hetan solok. Terus uluk lai atu bele to'o iha reinu lalehan. Ne'e mak livru Haktuir Apóstolu sira nian. Iha kapítulu 13, versíkulu 20 ba to'o iha versíkulu 27. Iha kapítulu 14 ne'e aprezenta ba ita oinsá atu bele hetan moris rohan-laek. Belun doben sira hotu. Terus uluk atu bele hetan reinu lalehan. Mate atu bele hetan ilas-foun. Ita hotu-hotu moris, no loron ida ita sei mate. Mate la'ós atu lakon totál, maibé mate atu muda fatin atu bele hetan ilas-foun. Se ita moris iha domin no ita fiar iha Jesus Kristu. Domin mak hakail metin ita ema ninia relasaun entre ita ho ita-nia belun sira no ita ho Maromak. Ouvintes, telespetadores no sarani doben sira mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Iha primeira leitura, Haktuir Apóstolu sira nian iha kapítulu 14, versíkulu 20 to'o 27. Lori ita atu bele tama kle'an no besik liután ba iha Jesus Kristu ninia moris-hias. Liu tiha Jesus Kristu ninia moris-hias, Jesus Kristu mosu ba eskolante sira no fó korajen ba sira atu sira la'o ba fatin hotu-hotu hodi haklaken kona-ba Jesus Kristu ninia moris-hias. Nune'e, apóstolu sira hanorin ba povu sira hodi dehan, atu tama ba Na'i nia reinu, ita sei terus uluk. Maluk doben sira. Reinu lalehan, fatin ida ne'ebé furak no kmanek ba ita, maibé ita atu to'o iha ne'ebá, dalan mak ida-ne'e, ita tenke hasoru terus oioin ne'ebé iha mundu ne'ebé ita horik ba. Belun doben sira. Terus ne'ebé apóstolu sira hasoru mak ema tolok, ema baku, ema tafika-been ba sira, i halo torturasaun ba sira oioin, maibé sira brani nafatin hodi haklaken no fó sasin kona-ba Jesus Kristu. Liuliu, milagre hirak ne'ebé Jesus Kristu halo, no buat di'ak ne'ebé Jesus Kristu halo, atu ema bele sente haksolok. Apóstolu sira brani tula liman ba katuas sira atu bele ukun kreda. Knaar prinsipál ne'ebé ba haklaken ida mak ida-ne'e. Molok tula liman, apóstolu sira halo orasaun no jejún. Orasaun, katak momentu ida ne'ebé kmanek atu ita hato'o ita-nia preokupasoens ba Maromak. Jejún, katak ita pauza netik iha minutu balun atu ita hanoin hikas ita-nia moris, ou hanoin hikas buat hirak ne'ebé ita la'o liu ona. Belun doben sira. Hanesan iha Salmu 144 ne'ebé dehan, Maromak nia laran luak hadomi ita. Maromak la rai hirus no Maromak perdua ita nafatin. Ne'e mak primeira leitura ho Salmu atu lori ita hakbesik liután ba iha Maromak. Oinsá atu konserva ou konsumu moris rohan-laek ne'e iha ita-nia an. Segunda leitura, livru Apokalipse, iha kapítulu 21, versíkulu 1 to'o 5. Katak mate sei lakon. Oinsá mak mate ida-ne'e lakon? Mate ne'e lakon husi sé no atu ba ida-ne'ebé? Mai ita bá haree hamutuk. São João lori ita haree ba moris ikus ita ema nian. Katak ita sei haree lalehan foun no rai foun. Rai uluk nian lakon tiha ona, no lalehan uluk nian lakon tiha ona. Ouvintes, telespetadores, no doben sarani sira hotu. Lalehan uluk nian mak ida-ne'ebé, rai uluk nian mak ida-ne'ebé? Rai uluk nian, katak hahalok uluk ne'ebé ita iha, foti an sira ne'ebé iha mundu ne'e nian, sei lakon. Lalehan uluk nian lakon, katak hahalok hirak ne'ebé ita foti an ba to'o iha lalehan, no hahalok hirak ne'e sei lakon. Jesus Kristu mai sei halo lakon hanoin hirak ne'e hotu iha ita-nia an. Signifika ita-nia hahalok sira-ne'e la di'ak, ita koko atu husik. Jesus Kristu selu ona ho ninia raan, liuhusi ninia mate, atu bele lori ema hotu ba moris. Tasi lakon tiha ona. São João aprezenta liafuan tasi. Ita hotu hatene katak tasi mak fatin ida ne'ebé atu halibur buat hotu-hotu, tantu buat moris ne'ebé iha mundu, no mós buat hirak ne'ebé udan boot lori ba tama hotu iha tasi. La to'o de'it iha ida-ne'e. Jesus Kristu duni espíritu aat, ou espíritu fo'er sira. Espíritu hirak ne'e ba tama iha fahi, no fahi ba mout hotu iha tasi. Katak hahalok tuan sira-ne'e lakon hotu. Atu Jesus Kristu de'it mak sai roman ba ita hotu-hotu. Belun doben sira. Jerusalém foun, rai foun, no lalehan foun. Jerusalém foun mak fatin kmanek ida ne'ebé ita hotu horik bá. La iha tan fatin ida ne'ebé persege, maibé fatin ida ne'ebé atu hala'o julgamentu ba ita ninia ksolok ba moris loron ikus nian. Belun doben sira hotu, Maromak nia futar liafuan, ou Maromak ninia hahalok sira hanesan feto-raan ida ne'ebé hafutar ninia an ho ofir murak. Katak prepara ninia an atu simu ksolok. Iha lalehan foun no Jerusalém foun, mak ita sei haree Maromak ho ita-nia matan rasik. Ba ida-ne'e, Job lori ita atu bá haree Maromak. Leitura ida ne'ebé ita sempre rona iha korpu prezente. Belun doben sira hotu. Maromak sei hamaran ita-nia matan-been. Liafuan hamaran matan-been, la'ós liafuan foun ba ita. Liafuan ida ne'ebé bosan no tuan ona iha ita-nia moris. Wainhira ita-nia ukun-na'in sira la'o ba iha áreas remotas, antes kampaña ou antes atu to'o iha eleisaun parlamentár ka prezidensiál, hotu-hotu la'o ba haklaken, hotu-hotu la'o ba fó sasin, hotu-hotu la'o ba hakilar, hamaran povu nia matan-been. Belun doben sira. Tinan 20 la'o daudaun ba kotuk. Povu ida-ne'e sei halerik nafatin, matan-been suli nafatin. Ita-nia pergunta simples mak ida-ne'e. Sé mak halo ita tanis? Ukun-na'in sira ou ita ho ita? Ita ida-idak reflete iha ita-nia an. Livru Apokalipse fó hanoin mós ba ida-ne'e. Maibé, husi livru Apokalipse dehan, sei la iha tan matan-been, sei la iha tan sofrimentu, lutu-metan mundu ne'e nian sei lakon. Katak, buat hirak ne'e hotu atu lakon, buat hirak ne'e atu dook husi ita, ita fiar iha Jesus Kristu. No Jesus Kristu mak sai matadalan ba ita ema ninia moris. Iha Evanjellu, Jesus Kristu dehan, imi hadomi malu bá. Konvite ida domin ba umanidade tomak. Jesus Kristu dehan, imi sei hadomi malu nu'udar ha'u hadomi imi. Domin mak mandamentu ida ne'ebé boot tebetebes. Kesi no hatutan ita ema ho ema, no ita ema ho Maromak. Liafuan imi hadomi malu bá. Iha Kinta-feira Santa, Jesus Kristu han dala ikus ho nia apóstolu sira, hodi husik hela mandamentu domin ida-ne'e. Atu bele hadomi malu. Ho domin ida-ne'e mak símbolu face ain. Katak hotu-hotu atu bele banati tuir, no la'o tuir iha mandamentu domin ida-ne'e. Maluk ouvintes, telespetadores no doben sira. Tanba domin ida-ne'e kuran mak Judas Iskariotes fa'an tiha Jesus. Nia hakarak atu buka ksolok ba ninia an. No lakon domin entre nia ho Jesus Kristu, i lakon domin entre nia ho ninia belun apóstolu sira seluk. Belun doben sira, Maromak, liuhusi Jesus Kristu, nia husu atu ita bele horik ho ninia Oan iha tempu ida ne'ebé natoon. Ohin loron ema bosan ona ho hadomi. Tansá mak bosan ho hadomi? Tanba buka ksolok de'it ba ninia an rasik. Midar husi ninia ibun, maibé moruk husi ninia hanoin ho nia liafuan sira. Ho nune'e Jesus dehan, la iha domin ida ne'ebé boot, domin ida ne'ebé saran nia an ba nia belun sira-nia di'ak. Jesus Kristu sai domin ida ne'ebé loloos ba ema hotu-hotu. Jesus dehan, wainhira ita hadomi malu, ne'e sinál di'ak ida. Hakarak ita hirak-ne'e sai ninia eskolante ida ne'ebé loloos, moris iha nia no hadomi iha nia. Liafuan ikus Santu Agostinho dehan, sé mak kuda domin iha ninia fuan, fuan de'it mak sei moris no suli husi nia. Amen.